Elle s'appelait Maude et m'avait mise dans son lit en 1921. Je n'avais que 3 ans. C'est ma mère qui me l'avait dit et chaque fois qu'elle me le racontait, sa rage, son indignation semblait aussi intense, aussi vive que le jour où elle avait surpris cette femme qui haletait et gémissait, au bord de l'orgasme, ma tête minuscule coincée entre ses cuisses d'ébène, ses mains puissantes serrées comme un étau autour de mon crâne. Ma mère travaillait dur dans une blanchisserie où on lavait le linge à la main. Ses journées étaient longues, et elle avait engagé Maude comme babysitter à 50 cents par jour. Maude était une jeune veuve. Étrangement, à Indianapolis, dans l'Indiana, elle avait la réputation d'être une fervente holé-roller, ces excitées qui prient Dieu dans des transes collectives. Par-delà les années, j'ai essayé de me souvenir de ses traits, mais la seule chose qui me revienne en mémoire, c'est ce rituel répugnant. Je me rappelle vaguement, non pas les mots qu'elle prononçait, mais son excitation quand nous étions seuls tous les deux. Ce qui reste très vif dans mes souvenirs, en revanche, c'est ce trou noir, odorant, et les poils rêches qui me chatouillaient le visage. Je me souviens aussi très bien de ma panique quand, au plus fort de l'orgasme, elle enfonçait ma tête à coups répétés, plus profondément encore dans ce gouffre velu. Je n'arrivais plus à respirer jusqu'à ce qu'elle exhale un long soupir. On aurait dit un énorme ballon noir qui se serait dégonflé en sifflant. Ses muscles alors se détendaient complètement et elle libérait enfin ma tête. Je me souviens de la douleur que provoquait la tension des muscles encore fragiles de mon cou, particulièrement à la base de ma langue. Maman et moi, nous nous étions installés à Indianapolis, après avoir quitté Chicago où, alors qu'elle était enceinte de moi depuis 6 mois, mon père avait commencé à montrer son vrai visage, celui d'un irresponsable, d'un bon à rien affublé de guêtres blanches. Ils étaient nés tous les deux dans une petite ville du Tennessee. Mon père avait jeté son dévolu sur la belle jeune fille encore vierge et avait réussi à la convaincre de l'épouser. Avec un immense soulagement, les parents de ma mère avaient donné leur bénédiction à cette union en souhaitant bonne chance aux jeunes mariés sur la terre promise qui les attendait là-haut, dans le nord, à Chicago.